Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрлетеҫҫӗ. Хула пухӑвӗн депутачӗсем ҫак шухӑша тӗпе хурса хутса ӑшӑтмалли тапхӑр мӗнле вӗҫленни ҫинчен тата ҫитес хӗле хатӗрленесси пирки калаҫрӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансемшӗн иртнӗ хӗл пӑтӑрмахсӑр ӑнӑҫлӑ иртнӗ теме пулать. Телее, хӑрушӑ аварисем пулман. Парӑм пирки вара кун пек калаймӑн. Коммуналлӑ технологисем пӗрлешӳ, сӑмахран, Межрегионгаз энергипе тивӗҫтерекен организаци тата Чапаев ячӗллӗ завод умӗнче пысӑк парӑма кӗнӗ. Управляющи компанисен те лӑпланса ларма иртерех. Вӗсен коммуналлӑ технологисене 770 миллион тенкӗ укҫа куҫарса памалла. Йывӑрлӑха татса пама май пур. Тӗслӗхрен, Европӑра пурӑнакансем тахҫанах укҫана управляющи компанисене мар, ресурспа тивӗҫтерекен организацисене куҫараҫҫӗ. Депутатсем ҫӗнӗлӗхе Чӑваш Енре те вӑя кӗртмелле тесе шутлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа хӑйсенчен мӗн килнине йӑлт тума хатӗр. Анчах улшӑнусем хӑҫан пуласси хальлӗхе паллӑ мар. Чи пирвайхи тӗллев – хутса ӑшӑтмалли ҫитес тапхӑра хатӗрленесси. Ҫапла майпа часах котельнӑйсене тата ӑшӑтмалли хатӗрсене юсама тытӑнмалла. Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика. Завтра идти плохо минимизировать.